У Коцурским хотере вчера наша екипа зазначела зрезованє класкох бару, файти проса, хтори ше з найвекшей часци вивожи, а хаснує ше за карменє дробних птицох. Киж у Ягасово тоту културу пестую уж вецей як два децениї и того року ю маю на коло 8 гольтох. А тераз сом задовольни. Будзе, я думам же ту близко 3 тони може буц. Лєбо, лєбо, може буц и 5 по голту. Тераз тото же 3 тони, то зависи яка и цена, але найвекше ци и вельки видаток маш кед людзох, кед звезуєш, вец кед го тераз, бо то идзе 80% за иностранство. То мушиш средзиц, пошвориц, мушиш других поново, нє других, него поново другу ґрупу людзох, кед ше пакує. Осем, дзевец кажди нас людзох, кажди дзень треба, за 10, 15 днї док ше то спакує, то 15 тони, 16, треба и спаковац шицко и до мехох, и дакеди ше до шкатулох паковало, то було лєгчейше. Продукция бару нє компликована, лєм вимага вельо ручней роботи, бо окрем шатви и защити од широких коровчох и єдного, двох параньох док є мали, шицко друге вимага роботнїкох, у жатви и 30 роботнїкох по гольту. Процив узколїсцових коровчох хемиї нєт и муши ше часто окоповац мотику, окреме кед дижджовни рок як бул тот. Праве пре части дижджи и урожай одлични. Класки ше ище на полю вяжу до снопчкох зоз ґумку и потим ше досушую по пойдох и чердакох. Предава ше у новембру, децембру уж познатим купцом, хтори плаца такой на руки.